Chciałam Was zaprosić dzisiaj do tworzenia obrazów 3D. Będzie nam potrzebny klej do dekupaż, oprócz tego pędzelek, nożyczki, mata do embossingu, łódka kulkowe, coś do nakładania Heavy Body Gel, wybrany przez Was arkusz papieru oraz arkusz kanwy o strukturze płótna, na który będziemy przyklejać wybrany przez Was obrazek. Ja wybrałam sobie ten. Na początek rozcinam go. Każdy arkusz w obrazach 3D składa się z dwóch części. Jeden, ta część, którą teraz obcinam, tak ze względów estetycznych, to obrazek główny, bazowy, na który będę naklejała potem elementy dodatkowe w postaci kwiatów. Będziemy go naklejać na arkusz kanwy o strukturze płótna. Nada to dodatkowej przestrzeni naszemu obrazkowi. Jak widzicie, nakładam dosyć dużo kleju. Dzięki temu klej, wysychając, wciągnie papier, co nada dodatkową strukturę płótna naszemu obrazkowi. Tylko sklejam te dwa arkusze. Wyrównuję, usuwam nadmiar kleju z boków. Jeszcze mała korekta. Następnie suszę suszarką albo odkładam do wyschnięcia. Teraz będziemy zajmować się elementami do wycinania. Odmierzam sobie batyst, czyli bawełnianą cienką tkaninę. Wystarczy go naciąć, on pięknie się rozrywa. Z tej strony też to robię. Teraz będziemy go naklejać. Pamiętajcie o właściwej stronie. Kleimy od lewej strony. Podłożę sobie tutaj taki plastik, żebym sobie za mocno nie ubrudziła. Tu również nakładam dużo kleju, żeby zespolić jak najlepiej te dwa arkusze. Papier ryżowy z batystem. Staram się równomiernie rozłożyć klej. I przyklejam batyst. Wyrównuję, a następnie kładę drugą warstwę kleju. W ten sposób obie warstwy będą świetnie zespolone. Staram się to zrobić jak najdokładniej. Wyrównuję, a następnie suszę lekko suszarką, na tyle, żeby móc podnieść arkusze, aby nam się nie przykleiły do powierzchni, na której kleimy. Tego kleju jest sporo, więc podsuszam, aby móc od czasu do czasu to podnieść i żeby nam się nie przykleił do powierzchni, na której to kleimy. Jeszcze małe korekty. Kiedy udaje się bezpiecznie podnieść, staram się podsuszyć na tyle, aby móc bezpiecznie odłożyć do wyschnięcia. Ja to najchętniej zostawiam na całą noc, ale można też
wysuszyć suszarką. Jeszcze małe korekcje, jeśli coś się rozwarstwiło. Pamiętajcie, musi być dokładnie wysuszone. Kiedy wszystko mamy już dokładnie wysuszone, zaczynamy zabawę. Najpierw rozcinam poszczególne elementy. Elementów jest więcej niż potrzebujemy, więc wybieram tylko te, które będę chciała ułożyć. Następnie dokładnie wycinam. Staram się to zrobić jak najdokładniej. Na początku tylko wycinam dookoła, potem w trakcie tłoczenia będę jeszcze je dodatkowo nacinać, ale to już w zależności od potrzeb. Wycinanie to w sumie chyba najdłuższa czynność. Ale papier połączony z batystem naprawdę bardzo fajnie się wycina, szczególnie kiedy jest właśnie mocno wysuszony. Kiedy mamy wszystko powycinane, będziemy tłoczyć. Na początek przymierzam sobie poszczególne elementy, aby je sobie zobrazować. Zaczynam od największego elementu i od takiego dużego dłutka. Na początek chodzi o to, żeby powyginać ten kwiatek od lewej strony jak najmocniej. Rozciągamy go i nadajemy mu wypukły kształt. Dzięki sporej ilości kleju nie musimy się martwić, że będzie nam się to rozwarstwiało. Połączenie tkaniny z papierem powoduje, że staje się bardzo plastyczny. Najpierw z jednej, potem z drugiej strony przetłaczam. Teraz pracuję nad poszczególnymi płatkami. Staram się to robić mocno. Dzięki temu płatki będą jeszcze bardziej podniesione i zaakcentowane. Przymiarka. Przechodzę do następnego kwiatka. Każdy płatek przetłaczam. Z lewej strony. Teraz mniejszą kulką przetłaczam w drugą stronę i w ten sposób podnoszę płatki. Przymiarka. Następny kwiatek znowu mocno od lewej strony. Tym razem już nacinam.
Jeszcze raz mocno od lewej strony i od prawej, aby podnieść płatki. Jeszcze przymiarka. I następny element. Ten już też mocno nacinam. Mocno od lewej strony kulkuję i naciskając od prawej mniejszym elementem podnoszę mocno płatki w górę. Znowu przymiarka. Dotnę sobie tu jeszcze jeden kwiatek. Mamy ich na arkuszu znacznie więcej, więc można korzystać z nich dowoli. Ja tu odtwarzam tylko obrazek, ale równie dobrze kwiatków jest tak dużo, że można zrobić swoją własną kompozycję i dodać kwiaty. Wycinam, ale też od razu nacinam. Znowu kulkuję od lewej strony i od prawej podnoszę płatki. Przymiarka. Najmniejszy element od razu mocno nacinam. Teraz mocno kulkuję od lewej strony i podnoszę płatki w górę od prawej strony. I znów przymiarka. No właśnie, teraz jeszcze raz nacinam płatki. Teraz już wszystko wychodzi. Jeszcze raz kulkuję od lewej strony. I teraz już podnoszę poszczególne płatki w górę. Teraz jeszcze od środka kulkuję sam środek. Dzięki temu uzyskaliśmy bardzo fajny efekt 3D z podniesionym środkiem i podniesionymi płatkami. Bardzo fajnie nada to przestrzenności. Tak, duży kwiatek też postanowiłam ponacinać maksymalnie. Ponieważ jesteśmy różni, w zależności od siły, jaką działamy, w różny sposób będą nam się te kwiaty zachowywały. Warto więc wracać, przyglądać się temu, czy w odpowiednim miejscu nam się podniosły płatki. Teraz będziemy przyklejać. Arkusz jest pięknie zespalony z kanwą. Zaczynamy od elementu największego. Do klejenia używam kleju Heavy Body Gel firmy Pentart. Używam go dużo. Klej, zasychając, dodaje przestrzenności. Płatki można w poszczególnych warstwach lekko przesunąć wobec siebie. To wzmocni dodatkowo wizualniejsze efekty 3D.
Teraz następny kwiatek. Tu też można go trochę obrócić. Podczas schnięcia warto te kwiaty jeszcze lekko podnosić, ponieważ klej długo schnie, więc też dużo wilgoci oddaje i może mieć taką tendencję, jeśli to zostawimy bez podniesienia, do takiego wypłaszczania się, więc warto podczas schnięcia lekko to jeszcze podnosić. Teraz następny kwiatek. Też go można trochę obrócić. I tak, kolejne elementy. Warstwa na warstwę. I ostatni element. A tak wygląda po sklejeniu. Teraz należy to zostawić do wyschnięcia. Pamiętajcie, płatki co jakiś czas warto podnieść, efekt będzie lepszy. Kiedy obraz 3D mamy już gotowy, możemy przejść do dodatkowych dekoracji. Kolekcja Winter Bouquet aż się prosi o dodatkowy błysk. Grafiki możemy przyozdobić dżetami, cekinami czy brokatem. Można je dopasować kolorystycznie do danego projektu. Tu nam będą pięknie pasować w kolorach brązowych, a tu świetnie sprawdzi się w kolorze niebieskim. Wystarczy je podklejać. Dekorować możemy przy pomocy pudru do embossingu, dodać struktury przy pomocy szablonu i pasty strukturalnej, przy pomocy złotych mikrokulek uzupełnić środki kwiatów, a jeśli koraliki nie pasują nam kolorem, możemy po przyklejeniu i wysuszeniu pomalować czarnym gesso, a następnie użyć kolorowych wosków i w ten sposób dopasować do obrazka. Można oczywiście użyć również kolorowe tusze. Ja tym razem postawiłam na brokat, który przyklejam za pomocą kleju Heavy Body Gel i 3D Glue firmy Pentard. Gruby brokat doda fajnej struktury. Jeszcze tylko lekko przyklejam. Odsypuję nadmiar. I myślę, że efekt jest naprawdę fajny. Tu postanowiłam przykleić srebrną folię przy pomocy kleju 3D Glue. Najpierw sformowałam gałązki, a kiedy klej mocno wysechł, przykleiłam za pomocą palców i pędzelka. Tym razem użyłam pudru do embossingu. Używam tu nagrzewnicy, aby osiągnąć efekt. Uprzedzam, tylko trzeba to robić ostrożnie, ponieważ papier potrafi zmieniać kolor pod wpływem wysokiej temperatury. Tu brązowienie papieru mi nie przeszkadza i bardzo fajnie pasuje do projektu. Tym razem wykorzystuję koraliki. Dobrałam je kolorystycznie do projektu, czarne, białe, srebrne i w różnych odcieniach złota i brązu. Najpierw układam precyzyjnie na Heavy Body Gel. A przestrzenie pomiędzy uzupełniam srebrnym brokatem. Tu również układam. Klej teraz jest biały, ale kiedy wyschnie, będzie przezroczysty. Jeszcze trochę brokatu. Doklejam. Nadmiar strącam. Myślę, że efekt jest super.